Haino hailam sogo khajane takhute buku songrongno Songmung channel tinike tui phajauka sindai songi jana hanai phaidingkan video pa esa naitongdi norok nugui manana jara waise pano sindai rok saya kokborok ni bagui no video norok an video pa esak naidi na hadi angoro sindai nakha 1 kg tongoro sindai bazar thamani sindai nongkhoro hingkangka bazar ni paiti pheke na hadi nongkhori tongkha malai tongmani ang tui ni tisai na khababani bagui bahano dek phata rongui tongkha ke ta bono poriskar ke sui ang boksai reka ruknani bagui karayo khlaye ke bono to rugyawi saimiya tambage hingkai bisingo se bahano bokhong karak to saimiya blaban bagui ke tabo kaham ke sui rugui nani bagui boksai reka ke tabo kutugui phaikya hingke na hadi ti kutung kha kutugi haikya no sindai khwai thamaiga khulokjagui thamaiga tangka tabo ang bokhong no khibinai tarpore bahana taisa ruknai obomti haikhe bokhong kyogui phatika mane no munya obonate kaham kai rukna nango hingke bokhong no khibiwi na hadi ang bahana simi rukha kaham kai mufuna nango gai bokhong phatika hani mane bokhong phatika mungkha hani ta handi bono bokhong khibui te rukdi ge na hadi rukha na hadi bokhong ka bokhong no nukhani agi sirani muitu mano jeng o sindai no ekdom patla khai jeng kacharo khai huloi nawoi thaisuk rok khugui chao ta mobai agi sirai phuru ge sindai belai na agi rogo khai samung nango ta sindai bokhong maike kham maite ke kham rok rogo hai kai maite khikorok tisumurok rogo ba haita kai sindai agi belai no samung nango ge na hadi rukmang buteiran kha ke tabuk tisai mangkha mubu munkha buteiranai thanga mane no mungkha na hadi obono tabuk jotono jetong mani jotono tisai paibai girenai obo haingkha na hadi ingka kintu cake 1 kg bokhongka kwbang maba kintu bahan ke kisi jase obon bagui moso yok kha ke berma bo yok kha boni bagui no ke tabuk berma moso no somkisa rui huloi nanai ang berma norok berma jodin chai arok nga ke berma riyai bo chai mano berma rui janai ang khai ke mosodeng se janai ang tini sindai no mui songui jaya ke norok no next time o taisa mui songui jama bo funugano ke tini khe mosodeng norok mosodeng bahke chabono naidi ke pyaz thaisa rekha pyaz bo togui butiro nongkhori mosodeng chakhangkai belai no thogo aboni bagui tokha ke na hadi sindai thanda ka oboni bagui tak bono bikhi khibnai or bikhi tongo bobono naraknai bobono khibinai norok naidi na hadi oro bin bikhi tongo kosom wngui tongo o jagao ga obono tabu swkagui khibinai te na hadi ko obono bini bikhi obono khibina nango ta obono chaya obono khibna nango bini obo bikhi klaio ga obono tabo khibina obono bisingo bo tebo tongui mano poriskar khai kaham kai mane khibinai ta ga sindai obono chikon khabo ranai obono kundino kotor khai chai meya wari meya ke chikon khaino jana ranai ta kai omo bahaino kwrak tongbla boni bagui na hadi poriskar khibibai ka obono ta chikon khara bani jotono khibibai na obo haike no bikhi na hadi bikhi has kwbang mangkha bahan ke wngkha kaham kai bono tabo bikhi no khibiwi sunai ekdom tui kaham bai bar sunai bar sui poriskar khainai na hadi bikhi asungkha tak bono kaham kai sunai ta bikhi to khibirbai kha tak bahan no kaham kai sunai poriskar khaiye gamo haike no suisana nango sindai no na hadi poriskar kai kufur kai subai kya kai tui sebui bo tisa kai yak bai sebui subai mane yagulo kai tabo mosorok bo ready khaba o jagao tabo moso buloi sindai moso buloi chasinai ta kintu mo haike bulkhangkai sindai bisingo mosoro habyang nai sabon bagui mutari bai kuniao khe togui nakhangkai belai no best ongnai khakhayo norok buji mangkhana norok jodi nani channel katalang tongkhai norani channel no subscribe khairi di ani video no like di tei share khaidi nongni friends tei family rok no asuk no hambai norokni hamjang belai nango na hadi ready ngai thangka mosodeng sindai mosodeng tini ni bagui sungning siteng hambai।